Hello guys, hi people. Who? Hello? I cut am. I wan use the phone. Hi guys, hello people. Call me, call me, call me, call me, call me. Oh yeah, make I give una the last update for today. The last update. See, make una no dey beat me. Oh yeah, make I give una. So many of una know say Davido don, I know many of una never know that one. No way. So una know say Davido don enter. Oh no. Davido don enter America. Okay, anyhow the thing come tasty. Una know say Davido don enter America, okay? After the last happy weekend, after the performance last night, so now e dey for Washington DC. If I no pronounce am well, no beat me. Give me. Be like na Google. Okay, make I first play am before I talk. You know say Davido fans, they need proof, and it's good. So listen. DC tonight. Capital One Arena last night. Afro Nation was amazing, man. All the best, man. Na here na DC. See David. DC tonight. Capital One Arena last night. Afro Nation was amazing, man. All the best, man. So last night own was amazing, which is the Afro Nation, the one wey they do yesterday night was amazing. So DC get show there. Una know say America baby mama tell us say he don forget, she don move on, make Davido follow her stop to come dey beat her. So make they just leave her alone. So now, because he say Davido get show, and wetin happen to Davido yesterday wey make the other baby mama go support David. So they said yesterday was so bad for him. Look, wait, make I show una. You know say Davido people, they no wan hear o. No, no, no. Guys, one house, one house. In Jesus' name. Father Lord, we thank you for bringing us here. Thank you for journey mercy. Thank you for allowing us to have this opportunity to perform on this stage. Thank you for David. Thank you for everyone on this team. Thank you for protecting us. Thank you because this performance is going to be one of the best performances of David's career. Amen. As we finish this performance and get back on the plane to start tour in the US. Amen. And we'll have many more, many, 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 many more reasons. Amen. In Jesus' name we pray. David! I'm proud of the Son of God. The Son of God. Okay, so wait, e loud? E loud. Okay. So wetin actually happen? Okay, thank you. Wetin actually happen there be say, they say before that performance that last yesterday night, Davido was really down. This thing wey happen so, e really break am. And of course, we understand. Even una wey be fan, no be una dey say, "Oh, leave am alone, make una rest na the poor boy." Yeah, that girl, as we dey hear the news, just only get belle for Davido. That France girl wey go support David. So the girl don bring her out now say she go there to support. For the people wey dey think say maybe she get anything to do or maybe they go do something, nothing like that. She just go support am because yesterday was that, he said that event wey Davido go yesterday was planned down for many months. So for wetin happen to come happen for this period, so the thing break Davido down. That show, Davido was expected to perform haja, you know. So based on all the news of Davido wey dey on air, Davido was down. So she go give Davido support, which is the girl for France wey una see for that party yesterday. So she say she travel down there because of David to support am, to make am know say, make e perform, because a lot of artists from different places na e perform yesterday. So this thing make e no come drag Davido down, come carry last. Na im the girl take go support. Say so, because for the people wey dey talk am say, okay, maybe she get something, nothing like that. She's only pregnant for David and that's all. Okay, so make you see where they dey pray for am sef. When, make I dey show una again. I'll play. Guys, one house, one house. In Jesus' name. Father Lord, we thank you for bringing us here. Thank you for journey mercy. Thank you for allowing us to have this opportunity to perform on this stage. Thank you for David. Thank you for everyone on this team. Thank you for protecting us. Thank you because this performance is going to be one of the best performances of David's career. Amen. As we finish this performance and get back on the plane to start tour in the US. We go to the US, you hear am? Many more reasons. Amen. In Jesus' name we pray. David! Brother of SA Ministries. The son of God. SA Ministries. The son of God. Remember. To climb stage, dem say, you know, dem say to climb that stage yesterday not really easy for Davido. I understand because, no, I mean, all of us na human being. Let's be honest right here, you know. So the thing wey e happen to am really, really weak am well well. Then make I play this very one, another one for una, una know say, because Davido people, dem like prove well well. See am when Davido dey perform for that stage, come dey talk to the baby mama of America, say make e use e brain. Watch the video. Oh, okay. Una see wetin happen there. I no want the music, no music, right? Okay, wetin happen there? Make una look Davido when e dey talk to America girl for stage. Wait, I'll play am. Make I play am since e say no music. It's not easy right now. Dey talk she head. Dey use your brain. Use your brain. Listen. Use your brain. Na this one make my husband just tell me say, na this video my husband watch wey tell me say, abeg leave Davido, abeg. So me, I also feel bad for am here because Davido cannot tweet now. Davido cannot write. He can't say e happen. He no, like, he no go fit because if Davido make, everybody go carry am, the whole world go catch fire. So na only that place he go fit talk to the girl with sign, which he did. You see, you gotta use your brain. You see am, come dey knack hand for e head like this. Na so e take comot for stage. You see am, come dey dance. So today na Davido go America. You see when dem dey pray just now, say dem pray the one wey dem wan do for America, make e fit still perform well. When this girl come out today this morning, let us know say e don leave Davido because e know say e get show to do, all this tour wey e don plan down. So make e just carry e own dey go. She don already talk wetin she wan talk. So make the fans, make una leave am. So if you be Davido fan, no dey follow this girl go dey curse am again. Make una just leave am. At least make Davido fit recover. Okay, so the other baby mama, I think she's a good girl anyway. For her to talk say she just see wetin dey go on and the thing was so bad to David, na she go the show to go support David. So nothing happen. I mean, na just support, just for Davido to wake up, kind of. Chioma no fit follow Davido now because Chioma get belle, una no wan make we see am, you know. So that kind of thing. Now, so okay, make I bring her come here for now. I no dey lie, I dey bring her the way e take dey. I go leave una now. So Davido dey for Washington DC. Make we hear that one before we go. That one na the last one. See am, see Davido for Washington DC. So una wey dey there, make una go support David, abeg. See am here. This night. Davido na very cute guy and good o. That's why I really like am, you know. But then, wetin happen, happen. But na, if you use this hand beat your pikin, use this hand take draw am. So we still be fine. What can we do? You know? So thank you all, guys. Love you all. Now good night. See you all tomorrow. Thank God the girl don forgive Davido. Davido dey America right now. No quarrel, no fight. She no carry fight go there. This night, Davido dey perform. So tomorrow morning, wetin happen for that show? Either our American baby mama go the show, we go let una know tomorrow. In fact, I dey wake up 12 o'clock, but I go try to wake up 10 tomorrow. Make I see where I can give una update. Okay, I wan really see video where she still go. Maybe she video Davido on stage. I wan see something like that. At least that one go show us say the fight on media really don finish, so Davido can move on and they can settle the rest things indoors, you know, because of a career. It's really sad, you know. But then, good night, guys. Love you all. Stay blessed and then, you try. Ah, thank you, jare. Oh, make una still clap for me. Ah, nobody dey. I no dey carry fake news o. You see Davido, one heart love dey, but one heart I dey vex. You understand? Davido na who I like, but then I will not even lie to you. But one side vex dey, but one side there is love. Do you understand? So like that, just that if you love person, no mean say you no fit tell am wetin dey. Na how e dey. So make una give me love and like before I go go. All the Davido's lovers, give me love and like. Okay, I wan wake up tomorrow morning to see say the way baby mama of France go support Davido yesterday, make this one still go support am today night for Washington DC. Imagine there for America. Make this one still go, make e still go support am to let Davido know say I don drop everything for media. You can go on with your life. Okay, thank you guys for the like and love. Thank you. Okay, guys, so I leave you all now. Yeah, na that one now. Davido don dey make e just take care, gather all the children together, take care of them. E get money now. Baby mama Larissa, no, Larissa London say if man get money, if at all e give belle to how many women, who cares? You know, but then it's okay. Love you all. We wish Davido good performance today in the mighty name of Jesus. He go get strength to perform. Life goes on. I believe he learned a lesson. Believe me, I believe he really learned in a hard way this time. Yeah, because many of us no papa am. Before we dey papa am, somebody like me, hey, Monali, Davido, David, this time I give am gbogbo. You na see am na. So no be only me, so many people, even men give am well well. If you go Twitter, if you go Instagram, they beat this guy. So I believe he have learned in a hard way. Oh, thank you so much. Thank you. Una do well. Okay, good night, guys. Bye. Make una share the video. We'll come back tomorrow morning to give una the performance of this night. Okay? Bye.